Begitu pula cara hidup di akhir zaman mendorong wanita untuk bekerja di luar rumah, terutama dalam bidang perniagaan, kerana wanita dapat dijadikan daya tarik pelanggan. Betul tak? Sampai kalau dia setakat jadi sales girl saja, sales girl banyak ke salesman banyak? Sales girl yang pandai layan orang kat kedai, laki-laki ke perempuan? Perempuan biasanya. Laki-laki pun pandai layan, perempuan lebih pandai layan. Sambung baca hadis kita, hadis yang ke-41 ya. Muka surat 88, betul ya. Ekonomi meningkat, perempuan bekerja dan kemudahan alat tulis, betul ya. Zaman dulu tulisnya dakwat celup. Kemudian ada pen, fountain pen, pun celup juga sedut dakwatnya. Saya masih kecil belajar, masih lagi kat sekolah tu, dakwat celup ya. Kalau tulisnya salah tulis, kecah apa itu punya penulisannya. Kemudian ada ballpen pulanya sekarang. Sekarang orang tulis besar-besar pun pakai ballpen juga, ya. Kemudian sekarang lagi ada apa, komputer sekalipun tak pakai pen pun dah boleh print macam-macam. Tak pakai pen dah boleh print macam-macam. Penulisannya sudah makin mudah, makin senang, makin boleh disimpan. Kita boleh hantar orang mesej ke sana kemari, ke England ke apa semua. Tak payah pakai stamp, tak payah pakai satu pen pun, pakai tekan handphone saja boleh hantar. Makin mudah alat tulis, makin mudah alat tulis. Sebahagian tanda-tanda kiamat ini, sebahagian tanda-tandanya adalah perkara yang baik, sebahagian adalah perkara-perkara yang buruk. Ya. Sebahagian dalam perkara itu sendiri ada baik, dalam perkara itu ada buruk sendirinya, ya. Baik, kita tengok ya. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna baina yaday as-sa'ati taslimal khassah wa fushuwat tijarah hatta tu'inal mar'atu zawjaha ala tijarah wa qata'al arham wa syahadataz zur wa kitmana syahadatil haq wa zuhural galam. Dari Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an, ia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, sungguhnya apabila kiamat sudah hampir tiba, ya, bermakna sudah dekat kiamat, sudah semakin hampir, ya. Bermakna sudah makin hampir, makin perkara-perkara ini semua makin datang, makin zahir. Orang hanya memberi salam kepada orang dia kenal saja, betul tak? Kita di kampung-kampung alhamdulillah masih beri salam kepada semua orang, tapi sekarang nak salaman pun tengah payah, ya. Kalau di satu tempat dah memang tahu, kalau di Singapura, di KL memang kita jarang bersalaman kecuali orang yang kita kenal saja. Kalau kita beri salam kepada tak tahu tempat-tempat lain lah. Kalau kita beri salam kepada orang kita tak kenal, dia terperanjat. Dan kita nampak Assalamualaikum, Waalaikumsalam, ada apa? Dia tanya ada apa? Dia kan kita nak jual ayat ke, nak jual kamar ke, ada apa? Kita Assalamualaikum, Waalaikumsalam, ada apa? Kita tak ada apa-apalah. Kita silakan beri salam. Menjadi satu perkara yang pelik. Orang hanya beri salam kepada yang dia kenal saja. Yang dia tak kenal, dia tak beri salam. Ya. Yang kedua, perniagaan akan maju dan pesat sehingga wanita membantu suaminya bekerja. Perniagaan sama ada membantu perniagaan suaminya ataupun dia bantu bekerja perniagaan orang lain. Betul tak? Isteri kita yang ada bantu perniagaan kita. Biasanya orang-orang zaman dulu kalau yang berdagang suami, belayar suami, jaga kedai suami, isteri hanya di rumah. Sekarang isterinya ikut sama di kedai. Dan kalau isteri-isteri kita yang bekerja bukan bersama dengan kedai suami, suami pun kerja di syarikat lain, isteri kerja syarikat lain. Membantu perniagaan orang tak namanya. Kerana perniagaan begitu pesat sampai orang kaki tangan perempuan pun diperlukan untuk bekerja, ya. Sampai begitu sekali. Betul tak? Nabi cakap semua betul tak sekarang ni? Semua orang-orang perempuan kita bekerja, ya. Jadi kalau bekerja gini hati-hatilah. Wanita kalau dah kerja, bantu suaminya kerja, maka tugas wanita tu apa? Sifat wanita tu apa? Sifat wanita tu pemalu. Kalau sampai bekerja, campur gaul dengan orang, sampai jadi berpamer depan orang, semua tu kurang sifat malunya jadinya, ya.
Wanita tu tugasnya apa? Sembahyang di rumah paling afdal. Sembahyang di rumah diseram di rumah lagi afdal daripada sembahyang di masjid. Sembahyang di tengah rumah lagi afdal daripada sembahyang di serambi rumah. Sembahyang dalam bilik lebih afdal daripada sembahyang di tengah rumah. Tapi kalau dalam kerja sembahyang di mana? Di musalla, di musalla. Situ pun ada laki-laki, di situ pun ada perempuan, ya. Begitu ya, campur kerjanya di musalla. Begitu. Dan anak-anak siapa yang didik? Sedangkan kita tahu anak-anak yang kalau di rumah tak boleh tidak, dari kecil mesti nak pilih ibu yang pengasuhnya macam mana, ya ibunya sendiri. Susuannya macam mana, pergaulannya macam mana, anak kita bercampur dengan anak segala orang di taska apa semua. Jadi ini satu perkara yang membawa berbagai-bagai perkara juga yang tidak elok. Bukan makna orang perempuan tak boleh kerja, ya. Tetapi bermakna tugasan-tugasan dan sifat-sifat yang ada sepatutnya padanya tu kena beri perhatian jugalah. Kena beri perhatian, tak boleh tidak. Kemudian ramai orang yang memutuskan silaturahmi. Orang putuskan silaturahmi. Sanggup putuskan. Mak sayang anak sepatutnya. Tetapi pada akhir zaman, mak boleh tak nak dengan anak. Anak tak nak dengan mak tu memang satu perkara yang biasa. Ya, anak mak sekarang itu pun jarang lah. Kemudian tapi banyaklah anak-anak tak umpamakan mak. Kadang-kadang sibuk sangat bekerja di bandar, tak balik jumpa mak pun 2-3 tahun, tak sekali balik jumpa mak. Tapi sampai akhir zaman, mak pun boleh putuskan hubungan dengan anak. Hanya kerana apa-apa sebab keduniaan, kau tak sepahaman dengan aku saja, kau tak payah datang rumah aku. Kau tak payah begitu gini. Bukan pasal rebut apa, bukan pasal apa tahu. Tak sama pahaman. Tak sama pahaman. Apa jua fahaman lah. Apa jua fahaman. Pahaman politik ke, pahaman apa ke. Kadang-kadang sampai bermusuh. Kalau sampai tahap macam mana putuskan silaturahmi, antara suami dengan isteri lain fahaman saja, saling berputus-putus, saling bercerai-cerai. Saling adik-beradik, saling tak boleh bertegur siapa, saling tak sanggup jumpa kalau sama lain fahaman. Begitulah ya, atas apa-apa sebab-sebab yang tak menjadi syarak sekalipun, ya, orang sanggup tak sampai tak kau lain pandangan lah, aku lain pandangan. Minat aja, minat makan lain-lain, minat perumahan lain-lain. Tapi tentang setengah-setengah perkara, orang tak boleh tidak. Kau mesti ikut pandangan aku mesti kena ikut pandangan kau. Kalau tidak, berenggang, putus, tahan, tidak berjumpa, ya. Putuskan silaturahmi. Banyak orang saksi palsu. Aku pakai nama Allah, menjadi saksi, tampil saksi palsu. Saksi ni bukan hanya kes dalam mahkamah, ya. Saksi ni macam-macam perkara. Hantarkan saya nak tanya, benda ni baik ke tuan? Baik. Itu kan maknanya aku menjadi saksi atas perkara ini baik. Aku beri penyaksian perkara baik. Bukan hanya sampai ke tahap mahkamah pun orang sanggup jadi saksi palsu. Atas saksi-saksi atas apa-apa barangan, atas apa-apa produk sekalipun, banyak orang sanggup mengatakan ini baik, ini betul. Jualan saya ni cukup bagus sekali umpamanya, ya. Semua tu termasuk dalam pembohongan, ya, saksi palsu. Dan orang sering menyembunyikan kesaksian yang sebenar. Orang ada benar, ada bukti lagi kadang-kadang. Tetapi orang tak kasih zahirkan, sembunyikan. Dan nanti terbalik, orang yang cakap benar dia bilang palsu, orang yang cakap palsu dia bilang benar. Itu semua tu palsu lagi. Palsu atas palsu, ya. Akan banyak kemudahan alat tulis. Betul, kemudahan alat tulis. Banyak ilmu kah? Kurang ilmu. Makin banyak kemudahan alat tulis, senang. Senang. Saya ingat dulu, ya, saya kalau masih budak-budak masih sekolah, kalau datang, kadang tahan tahu cikgu kita datang awal dulu. Ditulis di papan hitam. Sekarang tak tahu ada pakai papan hitam lagi ataupun tidak. Tulis papan hitam, nota-notanya tu semua yang ada tak cukup dalam buku. Dalam kita kalau kenapalah cikgu tak ambil dari buku aja, kan senang, ya. Tulis dalam buku lain tentang dia punya penjelasan tu, dia nak kita faham, dia tulis kat papan hitam. Dia dah tulis dulu, dia datang. Kita datang, kita sambung tulis, kita tulis apa yang dia tulis, kita salin. Banyak yang dah disalin tu, banyak sampai penat salinnya. Nanti baru syarahnya. Sekarang tak payah dikasih nota. Cikgu dah photostat. Kita tinggal berdapat nota, cepatkan. Betul. Kita tulis tu, ya, kita salin tulis tu saja, ya. Ilmu dah masuk tu. Kita tulis, ya. Kita tulis tu aja, kita dah masuk. Kemudian baca depan cikgu syarah 2 kali masuk. Dia syarahkan 2 kali masuk. Kita ulang kaji. Jadi dengan kita menulis tu aja dah dapat kiranya sambil membaca, sambil memahami. Ilmu dah masuk.
Tapi sekarang satu step dah kurang. Satu step dah kurang ya. Banyak alat tulis sehingga mudah ya. Sehingga yang ada orang boleh hasilkan buku-buku tanpa pegang sebatang pen pun. Tak payah pegang satu batang pen, berhasilkan buku. Pakai apa? Pakai komputer. Yang ada pulaknya lagi sekarang tak payah tak payah eja pun. Dia boleh sebut saja dekat dengan ada setengah-setengah software saya dengar lah, saya tak pernah jumpa. Dia cakap aja, segala cakapan dia tu terjemah dalam bentuk tulisan dalam komputer ada ya. Ada sampai begitu sekalipun. Begitu punya mudah alat tulis. Segala cakapan kita cakap saja. Bilang saya hendak makan. Terus aja SAYAHENDAK. Alat tulis begitu mudah sehingga aku cakap saja ada juru tulisnya. Boleh di-convert daripada suara hingga penulisan. Begitu mudah. Bagus tak bagus perkara ini? Kalau kau dapat pakai dengan baik, bagus. Kalau kau tak dapat pakai dengan cara baik, jadi tak bagus. Jadi tak bagus. Kalau sampai menyalahgunakan ilmu ataupun banyak, paling tidak kalau banyak ilmu tapi dimanfaatkan ke tidak. Nombor satu yang ditulis tu semua ilmu ataupun tidak. Ilmu manfaat ke tidak. Nombor dua, kalau betul ilmu manfaat, dimanfaatkan ke tidak, dibaca ke tidak. Kalau dah dibaca, diamalkan ke tidak. Jangan sangkingkan banyak sangat penulisan, sampaikan baca pun tidak. Ya. Syarahnya, di akhir zaman, orang hanya akan memberi salam kepada sahabat yang telah dikenali saja. Bukan seperti yang dikehendaki dalam agama supaya kita mengucapkan salam kepada semua orang Islam. Sama ada yang kita kenal ataupun yang kita tidak kenal. Keadaan ini menunjukkan bahawa hubungan kemesraan di kalangan muslimin sudah amat berkurangan. Ya, sudah amat berkurangan. Di kalangan muslimin, orang sudah tidak ambil berat lagi. Ya, subhanallah, kita di kampung-kampung masih lagi kita nampak suasana begini, masih nampak lagi alhamdulillah ya. Orang jumpa sama orang di mana pun salam. Budak-budak muda nampak orang tua pun salam ya. Setengah tempat tahan kalau naik lift dia tahan tengok baca tulisan Cina. Kan dah ada instruction. Kalau lift rosak, jangan tekan butang saja, jangan kopak pintu. Gitu kan. Nanti ada yang tulisan Melayu, tulisan orang putih, tulisan Cina, tulisan Keling, tahan dia baca dan untuk dia pandai baca agaknya ya. Baca-baca yang lain, tahan dia baca, nama nak tengok muka kita tidak. Kalau kita ke Assalamualaikum, dia terperanjat. Satu yang kita tak kasih salam, dia tak kasih salam dan kita pun tak kasih salam pasal tak kenal. Satu kita nak kasih salam pun takut, ini orang Islam ke bukan orang Islam. Itu maksudnya cakap Nabi yang kita kenal Islamnya saja. Yang ada orang Islam, tapi kita nak kasih salam, iya ke tidak? Kita tengok dia Islam ke tidak? Sebab kadang-kadang gayanya tak macam Islam langsung. Gayanya tak macam Islam langsung, orang Islam, tapi gaya tak macam Islam, macam serani ya. Macam serani ya. Dan gayanya tak gaya Islam. Jadi Nabi bilang orang kurang salam, sama ada kurang mesra, ataupun takut nak beri salam. Takut siapa orang ni tak Islam ataupun tidak. Kerana apa? Yang nak beri salam pun takut. Ini Islam ke tidak? Nak beri salam pun takut. Ini orang ni terima ke tidak? Begitu pula cara hidup di akhir zaman mendorong wanita untuk bekerja di luar rumah, terutama dalam bidang perniagaan. Kerana wanita dapat dijadikan daya tarik pelanggan. Betul tak? Sampai kalau dia setakat jadi sales girl saja, sales girl banyak ke salesman banyak? Sales girl. Yang pandai layan orang kat kedai, laki-laki ke perempuan? Perempuan biasanya. Laki-laki pun pandai layan, perempuan lebih pandai layan. Dia boleh itu. Dan iklan pun. Kadang kita kalau jalan sepanjang highway, kita tengok semua iklan kebanyakan perempuan. Yang tak ada kena-mengena dengan dia pun. Jual minyak kereta pun yang iklankan perempuan. Perkara-perkara apa pun nanti perempuan. Pasal pun daya tarikannya. Daya tarikannya pakai model-model perempuan. Ya. Wanita juga bekerja di luar rumah untuk menambah pendapatan bagi memenuhi tuntutan biaya hidup yang semakin tinggi sehingga gaji suami tidak mencukupi untuk memenuhi keperluan seluruh keluarga. Betul ya. Zaman bapa kita dulu seorang saja yang kerja ya, seorang saja yang kerja, mak di rumah ya, bantu-bantu sikit saja mak di rumah. Anaknya bukan sedikit ya, orang dulu anaknya berapa belas ya. Berapa belas, bapa seorang kerja, bukan kerja manager tau. Kerjanya kerja kebun, kerja biasa, kerja jadi jaga, kerja itu saja. Tetapi boleh sara hidup untuk ahli keluarga semua. Cukup pulaknya. Anaknya semua boleh jadi orang semua. Boleh afford isterinya duduk rumah jaga anak-anak.
Orang sekarang anaknya cuma 2-3 orang, suami isteri pun bekerja. Kerjanya pulaknya bukan sikit, pagi sampai petang sampai malam. Kadang-kadang tak cukup di tempat sendiri, kena outstation lagi. Baik perempuannya sekalipun, ada meeting di luar negeri, pergi meeting semua sampai tinggalkan keluarga apa semua. Allah. Tapi cukup juga tak? Kalau tak pandai jimat tak cukup juga, sempit juga. Dan bekerjanya boleh setakat sampai waktu tak sampai kalau tak bongkok 3 tak berhenti. Allah, bermakna senantiasa kena perlu bekerja. Kenapa sebabnya? Salah satu sebabnya pasal tak sifat qanaah. Tak rasa puas dengan apa yang ada, memadailah apa yang ada. Tak, mesti tidak lebih daripada apa yang patut. Dia lebih nak tengok. Jadi kalau gitu dia nak lebih, dia kena belanja lebih. Belanja lebih kena biaya lebih. Biaya lebih kena penghasilan lebih, yang mata pencarian kena cari lebih daripada yang diperlukan. Ya, orang perempuan sampai bekerja. Semua menunjukkan Nabi kau cakap, menunjukkan satu perkataan Nabi cakap, semua kau boleh analisa. Kenapa, bagaimana, apa kesannya. Jadi Nabi cakap tu semuanya tu, Nabi cakap satu statement, kita kena tengok apa sebabnya. Dan ada masalah-masalah yang timbul, kena atasi. Ya. Di saat isteri bebas keluar rumah dengan alasan bekerja dan dia juga banyak memiliki wang yang menjadikannya bebas untuk membeli apa yang dikehendakinya tanpa pengetahuan suami, maka dikala inilah sering terjadi ketegangan hubungan kekeluargaan. Dia kat luar, dia kat tempat office campur laki-laki, meeting sama laki-laki. Kadang-kadang orang setengah office colleague dia pergi lunch dengan laki-laki pun boleh tahu, tak ada kena-mengena kan. Ada kena mengena pergi lunch dengan office colleague, janganlah cemburu, ni kawan kerja saya, sebab pada dia tak salah. Di tempat pejabat aku sama, dalam meeting room aku sama, apa salah makan sama? Salah ya, salah. Yang kerja tu apa boleh buatlah kau kiranya kerja ya. Yang tak kerja, yang tak ada hubung kait dengan kerja pun makan sama apa semua tu tak boleh ya, tak boleh. Janganlah cemburu. Ini memang kawan kerja saya. Kalau suami nak cemburu pun dia macam tak masuk akal ya, aku tahan dia setakat makan. Tapi ke office pun dia sama apa semua, dia biarkan jadi dayus suami-suaminya semua. Allah, isterinya boleh keluar makan dengan orang laki-laki lain. Tak boleh ya, tak ada keperluan. Kerana si isteri tidak lagi sepenuhnya taat kepada suami disebabkan dia juga mesti menghadiri majlis-majlis resmi dan program-program lain yang kadang-kadang diadakan di waktu malam. Jadi tak sama, tak dapat bersama dengan suami memenuhi tanggungjawabnya. Sedangkan dalam Islam, perempuan tu mulia tau. Perempuan mulia, tak boleh nak pergi mana kecuali ada orang escort, suaminya escort, mahramnya escort. Tapi kalau dia dah bekerja, suami mampu escort senantiasa ke drive sendiri jauh-jauh. Dan perempuan mulia sekali, tugasannya tak diberatkan Allah Ta'ala. Sehingga kan kalau kita nak buat apa semua, jawabnya pada Allah Ta'ala. Perempuan Allah Ta'ala ringankan dengan suaminya. Puasa sunat pun apa semua tak boleh kecuali dengan izin suaminya. Banyak sembahyang sunat pun kalau sampai menjejar suaminya pun tak boleh. Dengan Allah punya kerja pun Allah Ta'ala tak nuntut bagi wanita. Suami reda baru boleh. Suami tak reda, kiranya melayan suami lebih afdal. Senang tak? Itu bukan bukan orang pandang dengan kena izin suami tu bukan satu berat tau, satu ringan tau. Laki-laki bermakna Allah Ta'ala tak payah kasih buffer. Direct kena puasa sunat, direct kena sembahyang sunat, direct kena bangun malam. Betul tak? Direct kena pergi haji, pergi umrah. Tapi orang perempuan Allah Ta'ala kasih satu keringanan, satu lapis lagi. Kalau suami bilang tak boleh, tak payah pergi dan tak berdosa. Tak payah puasa sunat dan itu lebih afdal daripada kalau dia puasa. Mudah tak tu? Dimuliakan. Dimuliakan. Tetapi Tuhan sendiri tak tuntut perempuan untuk bekerja, iaitu apa? Puasa sunat, sembahyang sunat. Tetapi demi pekerjaannya, suami pun tak boleh terlarang. Ini dah tugas saya bang, dah kerja saya bang. Allah. Sembahyang sendiri pun, sembahyang sunat, puasa sunat sendiri pun Allah Ta'ala tak perintahkan. Allah Ta'ala tak perintahkan. Tapi tentang kerja, majikan boleh perintahkan. Dah jadi tanggungjawab. Kalau dia bekerja, ya kena ikut cakap majikan. Tak boleh tidak ya. Sementara anak-anak pula hanya diserahkan kepada pembantu rumah saja untuk menjaga mereka. Maka dalam keadaan ini, anak-anak menjadi mangsa kehilangan kasih sayang ibu bapa, di mana keadaan ini boleh menghambat perkembangan keluarga yang sihat
jasmani dan rohani. Betul ya. Kalau kita tengok kitab Imam Haddad, anak kita masih kecil saja pun tak dikasihkan dunia. Anak kita antara ibu bapanya menyahudikannya, menasranikannya ataupun majusikannya. Ibu bapanya Rasulullah bilang. Dan suruh anak engkau sembahyang pada usia 7 tahun. Anak engkau, iaitu mak bapaknya. Mak bapaknya ya. Kalau serah sama orang, dia boleh bilang tak, "Cik, anak saya jangan diyahudikan ya. Anak saya jangan dinasranikan ya." Dengan kau serah sama dia saja, pisau tangan dia, mentimun tangan dia, apa yang dihiris itulah dia ya. Jadi anak kita kan disuruh jaga jangan keyahudian ya. Keyahudian apa tu? Kebendaan materialistik. Nasrani hiburan, majusi benda-benda khurafat. Kalau kita kat rumah kita boleh kawal tak? Kan boleh kawal. Kalau dah dengan sampai tempat taman jagaan kanak-kanak kita boleh kawal tak? Tak boleh kawal. Anak kita bercorak macam-macam corak. Balik rumah anak kita tahu macam-macam lagu, macam-macam perkataan anak kita tahu keluar. Pasal kita tak dapat pantau dia ya. Itu ya. Dan pemakanannya, asuhannya, sembahyangnya semua jadi terlepas ke tangan orang lain ya. Ini punya taska bagus tau, dia ada sembahyang, ajar doa. Sebetulnya tak, kalau tak hantar taska pun lagi bagus. Mak bapaknya sendiri yang ajar. Jadi mak bapaknya lepaskan tangan, mak bapaknya bikin kerja lain, anaknya dia hantar tempat lain. Kecil-kecil dah diasuh oleh orang lain ya. Begitu juga di akhir zaman akan ada alat-alat tulis yang canggih dan bahan percetakan dan media massa termasuk komputer, internet dan lain-lainnya. Alat-alat ini semestinya digunakan untuk mengangkat martabat manusia. Namun apa yang berlaku sekarang ini ialah sebaliknya. Segala alat-alat yang canggih itu tidak banyak digunakan segala alat-alat canggih itu telah banyak digunakan untuk penipuan dan memutar balikkan kenyataan dan mencemar martabat insan itu sendiri ya. Boleh tulis macam-macam, boleh tulis segala benda yang tak manfaat, segala apa cerita semua masuk dalam internet, satu dunia boleh baca. Kau punya ahli ihwal keluarga, kau punya ahli ihwal makan apa hari ni semua, rumah tangga punya cerita semua, satu dunia boleh masuk dengan alat tulis ni ada. Begitu kau ambil gambar, begitu kau tulis, kau kirim tu the whole world. Kalau ada manfaat, manfaatlah. Kalau tak ada manfaat, tak ada manfaat. Sampai kadang-kadang manfaat tak? Kalau tulis agama, manfaat tak? Tulis agama, tulis kuliah, tulis apa pun tak semua manfaat tau. Kita saja tak cakap orang lain, kita saja. Setiap WhatsApp yang masuk, kadang-kadang kita tengok poinnya bagus-bagus. Tapi kita terbaca tak? Tak terbaca. Kadang-kadang tu pesanan kalam Habib Umar, percakapan pada Kiai Fulan, masuk dalam internet kita. Tapi kita terbaca ke tak? Saking banyaknya sampai kita tak hargai. Banyak, kadang-kadang belum sempat baca kita dah delete pun. Allah, termasuk kitanya pun sekali. Saking banyak penulisannya sampai orang kasih benda yang orang perlu tak perlu pun orang kasih. Dan saking banyak penulisannya, saking benda perlu yang masuk pada kita pun kadang-kadang kita tak terbaca. Saking banyak banyak sangat penulisannya ya, banyak sangat penulisannya sampai begitu keadaannya ya. كيفما حبكم كيفما هواكم من أنا لولاكم كيفما حبكم كيفما
puja